Znajdujemy się na Górze Gradowej w Hewelianum oczywiście. Stoimy przed budynkiem, który się nazywa Kaponiera Środkowa, który jest właśnie w procesie rewitalizacji i w którym zaprosimy Państwa jeszcze w tym roku, w drugiej połowie roku, na zajęcia warsztatowe oraz do uczestnictwa w wystawie stałej. Kaponiera Środkowa jest to obiekt fortyfikacyjny z drugiej połowy XIX wieku. Był przygotowany jako zabezpieczenie twierdzy miasta Gdańsk. Jeśli Państwa interesuje optyka, historia optyki, ale też historia Heweliusza i Elżbiety, to będzie właśnie to miejsce, do którego będziecie mogli przyjść z dziećmi, aby dowiedziały się trochę więcej na temat historii astronomii, ale też urządzeń, które służą do tego, aby poznawać astronomię.